Mayapat magrasya nga bak po kay kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan pakiabetala karing kikatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving Remedios David, Librada Laus at Oliver Yabot. Wedding Anniversary Thanksgiving Romel and Nelia Samson. Speedy Recovery Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon, Luz Velasco, Arpi Limpin, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Alelio Orbiso at Lourdes Nukup. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa di Domingo Senior, Aurora, Estrelita, Lazaro, Librado Death Anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Severina, Father Leobardo, Reyno, Reyna, at Jesus. Magkiabetan po king dalita pamuklat. Kilagyuning ipaham po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, nating pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kan timurin. Mayapayabak kay kayo po. Mayapayabak po mo. King umpisa na po niting Domingo, kareng magobra, niya yabet alaking panalangin tamo, deng umeng lungob kareng opisina da at pipagobran. Batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan amin ang talapat pagkalungkutan ding kasalanan tamo at anyaran tapa mo ing dunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, patalakaran mo kami, King Bayong Bie, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ginong Jesus, patawaran mo din kekeng kasalanan, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ginong Jesus, panwanan mo kami, king kekang katawan at dayang, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos sa may payang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tiro mo karing ministro na ning kekang iglesia, ingera pagnasan ing suyuan la, na ilang sumuyo, karing karelang kapatad. Maging mabunga sana, ing karelang pamagobra, at tapat ing karelang pamanalangin. Gaganap king karelang kasuyuan, kambening kamulog at lingap, karing aliwa. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga.
Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreyo. Ing balang mata sa saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa ng tao, at mitutulduan niyang sumuyo king Diyos para karela. Midadawon niyang ayin at sakripisyo, para karing kasalanan. Antinaning niya mismo, atin niyang mayayaliwang kinan, malyari yang makirami karing alangbalo at mililisya king dalan. Pauli na niya mismo may nayo, kailangan niya namang midawang sakripisyo. Emo para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili dang kasalanan. Ing dangalan ang maging mata sa saserdote, ene malyaring kwanan ning ninuman, king sarili namong kaburian. Ing Diyos ya ing minawos kayo, anti mo ing pangayawos ng Aaron. Makanyan mo naman i Kristo, ene binye ing sarili no, ing dangalan maging matas a saserdote. Nuneting gap na iti, king Diyos a sinabi kayo. Ika ing kanakong anak, king aldo iti maging igpamo ko. Sasabyana naman ning aliwanang dake ning kasulatan. Maging saserdote ka kapilan man, agpangking pangas sa saserdote ng Melkisedek. King kaya kabana ning biyeke ti sulip, hi Jesus pidaw niyang panalangin, at may nigapuyang masikan, at may nangis arapan ng Diyos ang makapagligtas, king kamatayan. Paulin ning migpakumbabayat may mintu, pekiramdamani ning Diyos. Bistaman ya ing anak ning Diyos, may biyasang may mintu kapilan man, ning kayang kasakitan. At inyang meging ganap ni, yo ing meging panibatanan ning alangang kaligtasan, para kareting sablang mamintu kayo. At biryana ning Diyos ing gawa ning mata sa saserdote, agpangking pangasaserdote ng Melkisedek. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. Pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. Sinabi ning Ginoo king ari, akakong Ginoo, lukluka king banda kong wanan, angga king agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingkya kang kasalang. Pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. Manibat king Siyon, ing Ginoo kayang palawakan, ing gabun akya kang sasakupan, kasalang king kaya kang kayupayan, kaya kalang ipailalam. Pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. King aldo aarapan mula kaya kang kasalang, ding memalen magkusalang ika ing karelang saupan. Iba't king sagradong bundok, ding kaya nakan datan lang anting ang bunding abak, ban kaya ka makiyagom. Pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. Ing Ginoo kaya ka atinyang pangako, at iti ene baywan. Nga na, pari ka kapilan man, king pangapari ng Melkisedek. Pari ka kapilan man, agpangking pangapari ng Melkisedek. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam king amano ning anak mo.
Iginuman tabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang misan, magayunula ring alagad ng wan na maminyag, ang ponding karing parisew. Ating mapila na taong linapit kang Yesus, ngarang mengutang, ba't magayunula po ring alagad ng wan, ang maminyag, ang ponding karing parisew? Dapat din kaya kayong alagad, alila. May kiba si Jesus, makapag ayun na lawari, ding kumbirado king kasal, kabang kaya berepeng lalaking kakasal. Alila. Kabang kaya berepa, potang irane kaya be, kanita la pa mo malyaring makapag-ayuno. Alang managping bayong tela, king lawuna imalan. Pamanurong na ning bayong tela, mga igutsing lawun, at lalo yung daguling gisi. Alam mo namang mibibiling bayong alak, karing lawun na lulanan, agyawa king balat. Uling mga daslareti king bayong alak. Parehong mga sayang ing alak ading lulanan. Kailangan bayo laring lulanan nung bayo ing alak. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning. Good morning po amo. Alam niyo po, ang ating pananampalataya bilang Katoliko medyo mas konektado sa pananampalatayang Hudyo. Mayroon silang mga similarities. Siyempre, dyan po tayo nanggaling Ang Panginoon at ang mga unang alagad ng Panginoon, yung mga Kristiyano, yung mga Hudyo. Kaya yung mga ibang practices natin mayroong Jewish elements, so Jewish color. At isa po sa hawig tayo sa mga Hudyo ay yung tradisyon. Kasi matanda na yung pananampalatayang Hudyo. Ito nga po, nung panahon ng Panginoon, ilang taon na rin ito, ilang libong taon na rin. Kaya marami na silang mga nakaugalian, nakasanayan. Isa nga rito ay yung pag-aayuno, yung fasting. Yung fasting. Isang nakasanayan ng ginagawa ng mga Hudyo, lalo na yung mga devoted Jews, yung nagnanais talagang maging banal na mga Hudyo. So kabilang na dito sa ating Ebanghelyo, si Juan Bautista at saka yung mga sumusunod sa kanya, at pati yung mga pariseo na ang talaga namang kanilang naisin maging banal na mga Hudyo. At dito nga mayroong isang tao na napansin lang na yung mga pariseo at saka yung mga kay Juan Bautista pinagpapatuloy itong tradisyon ng mga Hudyo ng pagfa-fasting. Samantalang yung sa Panginoon, siya at ang kanyang mga lagad, hindi raw sila nagfa-fasting. Parang hindi nila sinusundan ang tradisyon. At dito nagpaliwanag ang Panginoon. Nabanggit niya yung bagong hindi ka magtatagpi ng sa lumang damit ng bagong tela, kundi mapupunit, sabi niya. Hindi ka maglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlan na gawa sa balat kasi sasabog lang, sabi niya. Para ba sinasabi ng Panginoon, mayroon palaging bagong ekspresyon sa mga bagong sitwasyon. Hindi pwedeng panatilin yan yung mga nakasanayan at nakagawian. Pwede namang pareho pa rin yung pakay
yung pinakalaman, pero nag-iiba lang yung damit, parang ganyan. No? At sa Panginoon, sabi niya, bagong sitwasyon ngayon, bagong panahon ngayon, nabanggit niya yung mag-aayon na ba yung mga tao kung kasama pa nila yung lalaking kinakasal. No? Kinumpara ng Panginoon ng kanyang presensya sa isang lalaking kinasal. No? At sa mga Hudyo po yan ang isang masayang okasyon ng kasalan. At hindi sila titigil sa pagsasaya habang nandyan pa yung bridegroom, yung lalaking kinasal. No? Kaya para sinasabi ng Panginoon, siya ang lalaking kinasal, kailangan pagsasaya pa rin. No? Kailangan wala mo ng kalungkutan. No? Para bang sinasabi niya, ang kanyang presensya ay hindi dapat nagdudulot ng kalungkutan, kundi ng saya. No? Kaya ito yung panahon na ito, hindi panahon ng kalungkutan, panahon ng pagsasaya. No? At maganda pong pagnilayan ito, kasi tayo, mga Katoliko, kung minsan pinipilit natin yung mga nakasanayan, nakagawian, ayaw natin itong mga bago, pero kailan matuto tayong mag-adjust. At kung kailangan ibaluktot, kailangan gawin natin. No? Halimbawa, ngayon po pandemic, maraming Katoliko ang bumubulong. Nakasanayan na po namin ang prosesyon paano ka magpuprosesyon? Bagong sitwasyon. Kailangan bagong approach nitong bagong sitwasyon. Kaya ngayon po, nauuso yung motorcade. No? At hindi kailangan sumamang marami. Ibahin lang yung expression. Pareho pa rin. No? Pero parang dinadamitan lang natin ng bago. Dito po sa ating parokya, no? Kasi matanda na rin ang parokya ng Santa Monica, 1581. Kaya alam ko po, kayong mga dito, na nakagisnang ko dito, malalim na rin ang tradisyon dito. Yung damit lang ni Santa Monica ay controversial Kasi may pinanggalingan yan. Umpisa kung bakit ganyan ang kulay, kung black or white. Kaya kailangan sa sitwasyon medyo may konting adjustment. May pinauso yung black, may dahilan yung mga nauna. Pinauso yung white, may dahilan din. New situation calls for new approaches. Kaya ako po, pagdating ko, nag-aaway sa kulay ng damit, di new situation, hati-hati na lang. Para wala mo ng gulo, kalahati magwa-white siya sa taon, kalahati magba-black. Just new approaches, pero same lang. No? Kung minsan kailangan everybody happy. No? At ganito po tayo. No? Hindi natin kailangan makipag-away o kaya ipilit yung sa atin. Kailangan buksan din ang ating kaisipan. At baka mayroong bagong sitwasyon at hindi natin pwedeng ipilit ang dati. We have to adjust. No? At ito nga po, itong pandemic, sana tayo mga Katoliko, medyo ngayon kailangan ng flexibility. No? Kaya yan, no? Nauso ito mga live stream. Ito yung mga new approaches. Ito new evangelizations, mga live streaming mass. Pag ginawa ba ito, mamamatay yung pananampalataya? Hindi siguro. Nag-iiba lang yung expression at yung approaches. Ang mahalaga ay nanatili yung pananampalataya. Di magtatagal pwede rin gagawin. Sabi nga ng Panginoon, pag wala na yung bridegroom, mag-aayon na din yan. Ibig sabihin, pag wala na siya, doon sila susunod, doon sa fasting.
tayo, pag wala na to, pwede na naman tayong gawin yung nakagisnaan, yung mga nakagawian. So, ito po, new situations, kuminsan, call for new approaches, new expressions. Kaya kailangan handa tayong mag-adjust at maging flexible. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panating mga kahilingan, tayong lahat na pinapalawak ng Panginoon ng kaisipan, ng pag-unawa sa pananampalataya. Ating sagot sa bawat panalangin, Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangatyo mo, busal mi. Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo, busal mi. O Diyos, sa miglalang kaya kamingan, pepanatilyan mo ing kaya kaming biye, hangga king aldo iti, apuri rakasana king sablang dapat mi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo, busal mi. Antabayanan mo kami king aldo ming kararapatan, paulining magobra kami, para king pangayat bus ning yato kambe mo. Saupan mo kaming parating tutupad king banal mong kaburyan, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo, busal mi. Papamungan mo ing kaya kaming obrang makarikil ka ring kaparaming tawo, kaya bera at para karela, at alakad miya ing sanang pasibayo, ing metong ayatong kalugod-lugod kaya ka, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo, busal mi. Para kaya kami at para karing anggang akakayarap mi king aldo ming pamibiyebye, ipagkalob mo ing tula at kapayapan, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo, busal mi. Ngeni po adwan tamin sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, hari ning banwat yato, panimunan at papagbanalan mo ring puso mit katawan. Ding kaya nga mano at dapat ban makapagsaya kami king kaya kang katimawan at kaligtasan. Ipagkalumiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingay. Sari
Katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ng Ginoy ting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo. King katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, apag masusyan miya sa ingay karistya, kimipnong kasalpantayanan at lugod. Uling potang papasyag ming kamatayan ng Ginoo, susundo mo ing dapat ning kayang pamanatbos. Uling yung Ginoo, manggaman king alanganga. Amen. Ing Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya kan temuri. yat nayo rem puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bage, at dinan mo kengang dage king lugod na. Bisamat Diyos ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ing pamisalwak na king kayang daya, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging pagmula ning bielanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambiring sablang koro ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwating yato king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kani manyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang lu, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pasalamat siya kaya pira sunod binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebye ning anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yakin lugod, Kambenang Francisco, kay kaming Papa. Ati Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyananganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambenang San Jose, akayng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kay kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kay kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalain tamit mong kapanaligan na lugod king ipa karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Igpami ayat Tsukaban syuban mo, misambanyi lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, ketis sulit, antiban mo, ing kakanan ni King Aldoldo, ibiyemo kaya kami King Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salam ni kaya ka. Anting Matawad pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya pa isawol king tukso, nung ikabos mo kami king King sablang sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggamanting alanangga. O ginuming Yesu-Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka temori. Ayan pang tayo pong inyong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kayakingan, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako ing kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya dapat siya kasmay nga manon mo, kumaya na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklawat tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pama kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo muwari, at syuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po, Mikeka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempuan mag-ari kambe mo, king kameto nganing banalay espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagod, ibabay mo ring kekang talasuyo, kapamilataning pamangan at inuman ay ba't banwa. Papanatilyan mong tapat ang ministro ng kekang amanot sakramento. Magobra para king kekang ikaligaya at para king kaligtasan detang maniwala keka. Itiadwan mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Ang ginu mantabi kay kayo, At kekante mo rin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipahintuto. Ang iba, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. may arinig kaya katang kapag masusyan, o may tanang ini, luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Bininyaga, ing pamikawanitanga,
salamat at maya poras kikingan. Magandang araw po. Maraming salamat.